maksan nii palju, et Grete Paja järgmine aasta esineb uuesti, nii et pole hullu. Keda te täna kuulema tulite? Liis Lemsalu! Õige. Ikka karjud. Liis Lemsalu. Nii, kes on selle suve artist? Liis Lemsalu. Aasta artist? Liis Lemsalu. Sajandi artist? Liis Lemsalu. Nub. Aasta naisartist? Liis Lemsalu. Aga mees artist? Nublu. Stefan. Nublu. Hea vastus. Nublu ju. Ei ole vaid. Nublu. Nii. Nii, palun andke meile kolm soovitust, kuidas nautida festivali. Kuulake Liis Lemsalu. Nautige suve. Ja kuulake välisartiste. Ja kuulake Liis Lemsalu. Kes on parim välisartist? Kanine. K9. K9, eesti keeles kanine. Kanine. Ja, täname. Teil jaanipäeva traditsioone ka on või? Ja, lõkke. Üle lõkke hüpata. Üle lõkke hüpata. Ärge täna küll hüpake igaks. Miks ei tohi? Jalg värisema ei ole. Sul on jalg katki. Mul on jalg nii haige. Pole jalga, mida väriseda. Pole jalga, mida väristada. Pole jalga, mida väriseda. Peale üle lõkke hüppamise? Juua. No kõige tähtsam on see, et nagu me ise oleme kaugelt ja me tuleme alati Pühajärvel iga jaanituli ja me teeme siin korraliku peo. Just. Korraliku. Oota, kus te pärit oled? Märjamaalt, Raplamaalt. Raplamaalt tähendab. Kaugelt. Kaugelt. Nii, ja mis on see, mis paneb teid iga aasta Pühajärvele tulema? No, Pühajärve vaib, Liis Lemsalu, Pühajärve rand. Vaib, muusika ja pidu ja naised kindlasti ka. Kindlasti just. Aga kui Liis Lemsalu järgmine aasta ei esine, siis ei tule ka kahjuks. Mina tulen. Siis meil üks mees jääb maale. Mina ei tule kahjuks. Ma olen siuke mees, ma leen uue naise kohe. Teil on autos üks koht üle siis ju. Kelle peale võtate? Minu. No, ütleme nii, et... Ma ei tule kahjuks. Kui Liis Lemsalu tule, siis Grete Paja tuleb. Grete Paja tuleb. Grete Paja esines muidu ära just, te tulete väravate poolt praegu. Kahjuks me jäime hiljaks, kahjuks. Kahjuks, nagu ausalt vabandust, aga me järgmine aasta uus katse. Ma maksan nii palju, et Grete Paja järgmine aasta esineb uuesti, nii et pole hullu. Kui me juba rahast räägime, siis palju läheb vaja raha, et nautida festivali? 50 eurot. Vähe. 2 sotti miinimum. No kui sa oled rott, siis 20 euri. Aga me ei ole rottid. Kui sa oled nagu normaalne mees, siis sott. Soit on päev. Mille peale see soit kulub? No tegelikult läheb nagu terve aeg alkoholi peale. Või no tegelikult, no kui me arvestame nagu... Ära kokkuta. Kui me arvestame siia sõidu peale, siis sellest me ei räägi. Aga kui me tuleme värava sisse, tuleme siia, siis kindlalt soit ja kõige tähtsam on alkohol. Minimum on 100 eurot. Oota, sulle ka nüüd üks küsimus, sina liitusid hiljem. Keda täna kuulema tuli? Bruksi. Ja kes on selle suveartist? Liis Lemsalu. Õige vastus, Liis Lemsalu. Aitäh teile!